Megin hlutverk öndunakerfi sinns er að sjá um loftskipti og viðhaldar þannig réttum styrk súrefnis og koldvisýrings í blóði. Öndunakerfi hjálpar einni til veð viðhaldar réttu sírustígi blóðs, hefur líktanema en þefskinni metur gæði inn undan á lofts, viðinn undan fer loftinum nefn þar sem það er reynsað hýtað og rakabætt, En gróf hár í nösum, bifár og slím í nefhóli og öndunavegi reynsa loftið. Sjömu leiðis bifár í barka og öðrum hlutum öndunavegar sláð þannig að slím og agnir festast í slími og berast í áttakoki. Varminn frá blóði í æðum sem líka nálagt yfirborðið öndunavegar hýta loftið þannig öndunaloft er með líka sitta þegar það næri niður í lungu. Og raki frá blöytu yfirborðið öndunavegar gerir inn öndunaloftið rakamettat. Hljóðmyndun á sér einnig stað í öndunarkerfinu og öndunarkerfið losa líkamann við vökva og hýtta í útendur á lofti. Loftskipti í líkamannum kallast einu nafni öndun og gerist í þremu skrefum. Í fyrsta læg er það loftunum lungun eða það að draga andan og þá er átt við það þegar loft flæður inn og út um lungun. Í öðru lagi er það ytri öndun þar sem skipti verða á súrefni og koldvisýring á milli lúgnabladra og lúgnaháraða þannig að súrefni fyrir inn í lúgnaháraðarnar og koldvisýringur fyrir út úr lúgnaháraðanum. Það lókum höfum við svo innri öndun eða innri loftskipti en þá fyrir súrefni út úr háraðanum og inn í frumur líkamans og alla leiðin í kvartberanna en frumur líkamans skila tilbaka koldvisýringi inn í háraðarnar. Hlutverk kvartbera var einmitt lofttáð frumöndun sem þýðir að þeir taka þessin súrefni og lífran efni eins og glúkosa til þess að framleiða orku á formi ATP og losa þessi sömu leiðis við koldvisýring sem er það úrgangsefni. Þessi þrjú skref eru kerðið áfram að dveimur lífarakerfum sem vinna mjög náðið saman. Það er þessi öndunakerfinu sem er það aðlæða liður 1 og 2 og svo hjarta á æðakerfinu sem er aðlæða liður 3. Myggingalega séð þá samastendur öndunakerfið af tveimur hlutum. Efri hluta öndunakerfisins sem samastendur á nefi, nefhóli, kóki og svo neðri hluta öndunakerfisins sem samastendur þá að barka kíli, barka, bergum og lungum. Starfslega séð mæti einnig skipta öndunakerfinu í tvent. Leðslelhuta bæði innan í og fyrir utan lungun sem síjar, hýtar og rakamöttar loftið sem kemur inn og flytur það niður í lungun En nef, nefól, kók, barkakíli, bergjur, berglingar og endaberglingar tilhera því. Og svo höfu við öndunarlutan sem tekur þátt í loftskiptunum sjálfum sem á sér staði vefjum innan í lungunum en því tilherir öndunaberglingar, blöðrussistur, lungna blöðruglasar og lungna blöðrur.